Ri̱w nɛn ti ŋuan ti kɛn kɛ car kä ɣöö mi wa thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r. Mi cɛ thuɔ̱k cɛ duel gɔ̱r kädɛ cɛ thuk kɛ mal ɛnɔ. Cɛ bachelor degree dä kiɛ diploma dä kiɛ certificate dä kiɛ master mi cɛ jɛ thuk, cɛ jɛ thuk kɛ gɔaa, kä cɛ ŋuani cɛ kɛ ŋa̱c ɛn bä dhɔra kiɛ wecda kɔn ni ti kɔn la Nuɔ̱ɔ̱ri bä jɛ gɛr. Ɛnɔ. Ni kɛ ben du raar mi ci ku ben nɛnɛ ba ji̱ ku moc kɛ gua̱a̱th mi lɛt thi̱n. Kɛ ŋi̱eth kä ɣöö ji̱n bi wec bi jɛ gɛr. Cäŋ ɛn ci rial kɛp ɛnɛ ɛ ci yio̱w cikɛ jek. Bi tëkdu bɛ rɔɔdɛ gɛr ɛn cäŋ ɔ. Bi daar bɛ rɔɔdɛ rep ɛn cäŋ ɔ. Bi go̱r ɔ kɛ bee mi kɛp ɛ yio̱w ti 50 go̱o̱ri 60. Mi ci 60 la kɛp ɔ bi go̱r dee ti kɛ 30. 30 bi lar go̱o̱rɛ 40. Wun kä 50. Ɛn gua̱a̱th mɛ wä dar wëë kɛ mi rep ɛn rɔɔdɛ. Bi ŋi̱eth ɛn da̱a̱n la mentality da̱a̱n in gɔ̱r kɛ ji̱ kä ɣöö dee wec dee jɛ lät ikä bɛ cu bath ɛn gua̱a̱th mɔ, then bi politic bi cu jɔ̱ŋ. Wut kä politic cɛ thuɔ̱k gua̱a̱th mɔ ci jiɛn kä ɣöö dee wec dee lät ikä ci go̱o̱rɛ bä tekɛ ŋu, bä tekɛ yio̱w. Dee gaat kä dee kɛ jak ro̱l dɔ̱diɛn. Dee kɛ wä gua̱r thi̱n. Ɛnɔ dee tekɛ duel mi gɔaa mi tekɛ karabɛ mi tekɛ AC la duŋ kɔc mi leth piny kɛ ŋäc kɔn wecdan lethɛ. Dee puɔ̱ny dee kɔc ni ciaŋ. Dee tekɛ bi̱i̱ni ti gɔw, suutni ti gɔw, dee nɛn ram mi gɔaa. Ɛ nyɔk bi cu car ɣän dee tekɛ mɛn ti ŋuan. Bi cu car kɛ car ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci mentality du mëë gɔaa yɛɛdan ŋi̱th mëëdan i̱ gɔ̱r kɛ jiɛn ɣöö dee wec dee jɛ gɛr cɛ jiɛn ɛn guɔ̱ɔ̱mɔ cɛ thuɔ̱k. Ci thil lɛ lat dɔ̱diɛn kä ɣöö derɛ wec a derɛ jɛ lät ikɛ. Ala ŋi̱thdu a ci wä jiääk ji̱n gat maar ɛmɔ mi ci thuɔ̱k dul gɔ̱rkä. Kiɛ gua̱th ti thi̱n ɔ go̱r ni ɣöö ji̱n bi Nuɛri bi kɛ tim ɛn tɛmɛ gua̱thdan ti thi̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa ci ku jek mi dee community dee jɛ served. Dee tëkdiɛn dee jɛ serve. Dee tin diaal kɔn go̱r kɛn kɛ rɛy tëkädiɛn dee kɛn kɛ jek kɛ kui̱du bi go̱r ni ɣöö ji̱n bi mi gɔaa ni jɛn bi lät käkä. La warɛgakdan in ci gɔ̱r a ci wee la ba. Lɛn ni lɛt. Ŋäth ɛn gua̱a̱n ɣöö kɛn yio̱k tin kɔn in jek gua̱a̱thdan ti thi̱n bi kɛn ɛ ben ca̱ŋ. Duŋni ɣöö tëëkɛ yio̱w ti la yio̱w wec ti la nööŋkɛ ti la̱tkɛ ca̱ri kɛ kɛ. Ɛnɔ jakä pi̱w kɛ ɣöö bi te wanɔ. Jakä duël wal kɛ ɣöö bi te wanɔ. Ɛnɔ jakä duël gɔ̱r kɛ ɣöö bi te wanɔ ba ti diaal ti la nyiŋ community kä bakɛ lät, bakɛ la̱t kɛ kɛ. Cu tetdu cu ilɛ cuɔp thi̱n go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bi wec bi jɛ la̱t mi cɛ ben lam ni jal lɛt ni kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ mi tëë ram mi jɛ ni daar. Bi go̱o̱r ni ji̱ ram mɔ bi jiök cɛ lo̱k. Kɛ ɣöö kɛ nyiŋ kumɛ cikɛ nyiŋkɛ kɛ ɣöö ɛn mɛn jek kä kumɛ jaathin ni wän. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn car kɛ kui̱ nɛmɛ mi ci thuɔ̱k go̱o̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi Nuɛri bikɛ lätdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa.